Anhte ni tinang ra ai rai mari yang, dai tinang ra ai rai hte gring dan ai manu hpe jaw nna anhte ni gaw rai hpe la re. Dai zawn sha, Karai Kasang a ga ndat chyeju ngu hpe anhte hkam la mayu yang, anhte galaw ra ai lam lahkawng nga ai. Karai Kasang a mungga hta nang hte ngai hte rau sha ngut hkra jawm n-gun la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai manap rai sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni ndai hkying dan du hkra anhte ning rai na hkrum tsup let mungga hte n-gun jawm la lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju re. Dai hpawt ngai hte rau kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na, ga ndat a akyu hkam la lu hkra ngu ai ga baw hte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a ga ndat ngu ai, Karai Kasang anhte hpe jaw na shaman chyeju anhte langai hprai gaw grai ra ai. Rai yang, ndai ga ndat chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, anhte majoi la nga na n mai ai, anhte galaw ra na lam lahkawng nga ai. Rai yang gaw, ndai hpe rai n tsun shi yang, ga shadawn langai mi tsun mayu ai. Dai ni anhte kadai mung n nga, gat de sa nna, tinang ra ai arai hpe mu jang, anhte gaw ra sai ngu na majoi hta la n mai ai. Hpa baw galaw ra da, shi hte gring dan ai manu hpe anhte jaw nna she anhte ra ai rai hpe la mai ai. Dai zawn sha, dai ni Karai Kasang kaw na ga ndat chyeju ngu shaman chyeju hpe anhte kamsham ai ni yawng gaw grai ra ai hkrai re ai. Rai timung, anhte hpa majaw anhte n lu ai ta nga jang e, anhte gaw galaw ra ai hpe n galaw ai sha, n galaw ra ai hpe galaw taw ai majaw, dai ni anhte gaw tinang ra ai hpe n lu ai. Dai sha re, dai majaw, dai ni Karai Kasang a ga ndat chyeju hpe hkam la lu na matu anhte galaw ra ai lam lahkawng nga ai. Rai yang, anhte mungga hpe, chyum daw hpe rau sha jawm hkam la ga. Hebre laika daw kaba 10 kaji 36 hpe hti na re. Kaning rai nme law, Karai Kasang a myit ra ai hku hkan shachyut ngut jang, ga ndat a akyu hkam la lu hkra, shakut sharang ai myit nanhte naw ra nga myit dai. Asak hkrung ai mungga re, na la ni yawng a ntsa, Karai Kasang grau nna jahpaw jahprang ya nga u ga. Rai yang e, ndai gaw tsun da sai, ga ndat a akyu hkam la lu hkra, nga ai shaloi, anhte lahta kaw gaw hpa baw tsun ai ta nga yang e, kaning rai nme law, Karai Kasang a myit ra ai hku hkan shachyut ngut jang, Karai Kasang kaw na ga ndat chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, nambat langai, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte shawng hkan ra ai. Mungga gaw tsun da sai, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan shachyut ngut jang, yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte myit yu ga, anhte langai hprai shani shagu na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte asak hkrung nga ai kun ngu hpe, nambat langai anhte jawm myit yu ga. Rai yang, anhte yawng hkra hte Karai Kasang a myit ra ai hta asak n hkrung ai ni law law re. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw shani shagu ra ai. I rai, anhte shani shagu ra ai. Rai yang, shani shagu anhte Karai Kasang a ga ndat chyeju hpe anhte hkam la mayu yang gaw, anhte shani shagu Karai Kasang a myit ra ai lam hpe nambat langai anhte hkan shachyut ra ai. Ngu mayu gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte nambat langai asak hkrung na matu re. Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte asak n hkrung jang, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga ndat ngu ai ga sadi chyeju anhte n hkam la lu ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte nambat langai hkan shachyut na asak hkrung yang she, Karai Kasang a ga ndat chyeju ngu anhte hkam la lu na matu rai wa ai. Rai yang, dai langai sha n rai shi ai, nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga jang e, dai ga ndat chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, anhte hta hpa baw ra nga ta? Shakut sharang ai myit nanhte naw ra nga myit dai. Shakut sharang ai myit. Karai Kasang a lam hta shakut sharang ai myit anhte hta naw ra ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na chyeju ga ndat chyeju grai ra ai. Rai timung, Karai Kasang hpe aten jaw na matu, Karai Kasang a lam hta, Karai Kasang a magam hta, Karai Kasang a matu, mungga a matu nga jang, anhte ni n kam shakut ai, anhte shakut sharang ai myit n nga ai. Mungga de seng wa yang, anhte ni kachyi mi yak hkak jam jau wa yang, n kam mat ai, shakut sharang ai myit n nga. Dik shaloi anhte yup rawt wa yang kyu hpyi na, yup ra shang wa yang kyu hpyi na, ndai pyi naw gaw anhte n kam galaw ai ni law law re, shakut sharang ai myit ndai ni anhte n nga. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang a ga ndat chyeju ngu hpe hkam la lu na ram anhte n lu hkam la ai gaw, anhte hta ra taw nga ai majaw re. Hpa baw ra ai ta nga jang e, nambat langai, Karai Kasang a myit ra ai lam hta asak hkrung na matu ra ai, nambat lahkawng gaw, shakut sharang ai myit anhte kaw naw ra ai. Anhte kaw ndai lahkawng hkum tsup sai nga jang, Karai Kasang kaw na ga ndat chyeju ni anhte yawng hkam la lu na matu, jin jin rai sai. Rai yang, dai ni anhte hpa majaw n hkam la lu ai, hpa majaw anhte kaw dai ni du hkra, Karai Kasang kaw na chyeju hpe anhte ni tang du hkra hpa majaw n lu hkam la ai, nga yang e, anhte kaw ra taw ai gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte nambat langai n hkawm ai majaw, nambat lahkawng, shakut sharang ai myit ngu ai n nga ai majaw re. Shakut sharang ai myit ngu shaloi mi sha tsun sai, Karai Kasang a magam a matu, Karai Kasang a lam hta rai yang, anhte shakut sharang ai myit ni n nga wa ai. Mungga de seng yang, masha ni mungga na la lam du, Karai Kasang a sasana magam lam hta anhte n kam shakut wa, n kam galaw wa. Ndai ni a majaw, dai ni anhte kaw ga ndat chyeju n hkam la lu re. Rai yang, Karai Kasang Abraham hpe ga ndat jaw ai, ga ndat shaman chyeju jaw ai, hpa majaw Abraham lu la ai, nambat langai, Karai Kasang a myit ra ai lam hta shi asak hkrung ai majaw, hkan nang ai majaw re. Karai Kasang a nsen hpe na hte maren shi gara de sa na re pyi n chye shi ai. Rai timung, Karai Kasang a nsen na hte maren shi kalang ta pru sa nna, nga na mungga hta tsun ai. Pru sa nna, Karai Kasang a nsen hpe madat nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hta nambat langai, hkan nang hkan sa ai. Nambat lahkawng, shakut sharang ai myit Abraham hta nga ai. Kaning rai ahkying aten hta du wa rai timung, gara shara kaw ma du du, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, Karai Kasang hpe ahkying aten jaw na matu, galoi shi n hpang hkrat ai. Karai Kasang hpe aten jaw na, Karai Kasang hpe shara jaw na matu, galoi mung shi shakut ai. Galoi mung Karai Kasang hpe shi aten jaw ai, shara jaw ai. Galoi mung shakut sharang ai myit shi hta nga ai. Dai majaw, shi hta shakut sharang ai myit nga ai, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe shi hkan ai shaloi, ga ndat chyeju ngu ai kasha hpe hkam la lu ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw ga ndat chyeju yawng hpe hkam la shangun mayu ai. Rai timung, anhte hkam la lu na matu galaw ra ai lam ndai lahkawng hpe anhte n galaw jang gaw, ga ndat chyeju hpe anhte hkam la lu na n re ai. Hkam la lu na n re ai. Dai majaw, anhte yawng mahkra hte Karai Kasang kaw na ga ndat shaman chyeju, ga ndat akyu ara hpe anhte hkam la lu u ga. Anhte hpa baw galaw na, shani shagu nambat langai, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan shachyut nga ga. Hkan shachyut na, hkan shachyut na. Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte law law, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte shani shagu asak hkrung na matu re, nambat langai. Nambat lahkawng, shakut sharang ai myit. Kalang marang dai ni anhte n kam wa, Karai Kasang hte seng ai yang n kam wa lam ni law law nga ai. Myit daw myit hten na zawn re, n kam mat ai zawn re ni law law nga ai. Rai timung, dan re ai hta anhte gaw shakut sharang nna, Karai Kasang hpe aten jaw nna, Karai Kasang hte rau asak hkrung na matu re ai. Nambat lahkawng, dai shakut sharang ai myit anhte hta nga sai, nga jang e, hpa baw hpe hkam la lu na ta? Karai Kasang kaw na ga ndat akyu ara ngu ai shaman chyeju hpe anhte hkam la lu na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe dai ni n-gun jaw mayu gaw, ga ndat akyu hpe hkam la lu hkra, anhte Karai Kasang a myit ra ai hta asak hkrung nga ga, nambat lahkawng, shakut sharang ai myit anhte hta galoi mung nga ga, ngu na mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw dat ai. Nang hta ndai lam lahkawng hpring tsup sai nga jang, Karai Kasang kaw na ga ndat akyu ara ngu ai ga ndat shaman chyeju gaw, nang hta hpring tsup dik tup wa na ra ai. Asak hkrung ai mungga na la yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai, chyeju jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.